إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou azordi, ser frer, nou kontign nou bann etap pou poz noumem lakestion, demin Ashura, vedir le 10 Muharram, ki evennman ki'nn pran plas? Kan nou poz enn kestion parey, si nou pran li depi dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn ena konbien 10 Muharram? Ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit dunya le 11e Hijri. Apre li, gagn so kat kalif, radiyallahu anhum, vedir Abu Bakr, Omar wa Othman wa Ali radiyallahu anhum, pran le 11 pou vinn ziska 40e Hijri. Vedir li fer nou 29 an. Pandan 29 an ankor, konbien 10 Muharram finn ena? Nou ariv le 40e Hijri, Ali radiyallahu anhu mor. Nou kontigne, 24 an apre, ariv evennman de Karbala. Lamor de ti zanfan di Profet sallallahu alayhi wa sallam, Hussein radiyallahu anhu. Hussein radiyallahu anhu, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem li dir nou, ki pou li ou so frer Hassan radiyallahu anhu, sa ki kontan zot, vedir li kontan mwa. Sa ki kontan sa de garson la. Donk, li inposib pou enn personn ki dir li kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou li pa kontan sa de la. Li pa vini sa. Sa lamour la, li pa kapav vinn enn lamour egzazere, eksepte sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Eski ti koni ki bann la pou et tie, vedir shahid? Wi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini donn nou bann hints, bann prediksion. Inn fini donn nou bann kiksoz ki fer nou kone sa de ti zanfan la pou et tie sa. Me malgre sa, dan so vivan, vedir kan bann la ti ankor la, li montre kantite li kontan zot. Li lor mimbar, li pe fer khoutba, so de ti zanfan pe pase, pe zwe ant saf, li desann, li vini, li may zot. San konte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, zot mem pou de alatet de bann zenes dan Jannah. Donk, de la nou pe trouve se bann abitan Jannah. Me kouma se fait-il enn dimoun lor later, li pa kontan bann abitan Jannah? Vreman, ena enn problem, sa dimoun la. Kifer? Parski ena dimoun gagn lapersepsion ki lakoz ena sertenn masjid pa koz evennman Karbala, sa bann la zot pa kontan Imam Hussein. Sa bann la zot pa kontan Ahlul Bayt. Par ki to'nn tir sa dediksion la, la? Parski si montre lamour pou Ahlul Bayt, li enn fason pou a sak fwa rapel lamor Hussein, radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti fini dir nou li. E nou ti bizin fer li. Nou ti bizin fer li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann lager ki pli mark li, se lager Uhud. Dan Koran, sel lager ki koz pli boukou, se lager Uhud. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam leve gramatin azordi lindi, Fajr, li fini fer Fajr, li pa santi li bien. Li dir so bann konpagnon, "Amenn mwa Uhud." Li re al sa plas la, li re gete. Li fer dwa pou zot. Fini, li dir zot, "Amenn mwa Baqi." Li rant dan Baqi, li fer dwa, li get bann la. Answit, li dir zot, "Retourn mwa mo lakaz." Letan retourn li lakaz, lindi, ziska lot lindi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa resort ditou, li kit dunya. Vedir ki bann dernie plas li inn ale. Uhud, Baqi, li vinn so lakaz, enn zour li sorti al masjid, li debout kom imam, ziska li kit dunya. Linn fini montre nou kwa? Mem so bann dernie moman, Uhud ankor ena enn linportans pou li, wi non? Baqi ankor ena enn linportans pou li, wi non? Sa de plas la vinn bann plas ki ou al fer ziarat, kan ou al fer Hajj Umrah, kan ou al Madina. Ou zis al sa bann plas la, ou gagn rekonpans. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan kit dunya, li pa'nn bliye nanye. Si pou montre lamour pou Ahlul Bayt, ti bizin le 10 a sak fwa koz lamor Hussein. Be kifer nou koz zis lamor Hussein, nou pa koz so frer Hassan? Be kifer nou koz lamor Hussein, nou pa koz so papa, Ali radiyallahu anhu? Kifer nou konsantre zis lor Hussein? Donk, kouma nou redir li, pa lakoz ena masjid, pa koz lor evennman Karbala, sa bann la zot pa kontan. To sir sa ki to pe dir la? Konbien inn fini andoktrine avek sa? To pa trouve pou Muharram zot pa koz evennman Karbala? Ok. Be linn pran plas lor 64 Hijri anviron. Nou din inn konplete lor 11em Hijri, bazan lor parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou swiv so kat kalif, vedir ziska lor 40em Hijri. Be evennman ki vinn 24 an apre, kouma nou kapav res ladan aster? A okenn moman nou pa dir ki li pa enn shahid, li enn shahid. A okenn moman ki nou pa dir ki Yazid inn bien fer, linn mal fer. Okontrer, ena savan dir sa kalite dimoun la bizin pa koz li. Pa koz li, Yazid. Yazid se bann ki koumans sanz enn vre leta islamik, li koumans sanz li. Enn de bann sanzman ki li amene, se bann ki tir Baytul Mal, zot amenn trezorie. Baytul Mal pou ummat. Letan li vinn trezorie, li koumans retourn ver enn sel plas aster, zis pou kalif. Bann ki tir kalif, fer vinn lerwa, Al-Malik. Sa bann la ki koumans sa la. Pa vedir ki nou pro Yazid, nou pa donn Hussein radiyallahu anhu so hak. Nou donn li so hak. Parey kouma nou kontan bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam, so bann zanfan, so bann tiatia ki amenn iman, so bann lezot fami, be nou kontan Hassan, Hussein osi parey. Pou montre ki nou kontan li, nou pa atann zis Muharram pou nou fer rapel so evennman. Non. Donk, pou bizin enn kiksoz ki vini. Me pou nou, avan nou vinn avek sa, ki fer pou li pa blok sa ki pli inportan pou nou. Kote, parfwa ena kiksoz ou bizin dir li, me selman ou pa fer li dan bann plas kot ena lezot kiksoz ki pli merit pou rapel. Demin, inshallah, nou tou pou leve pou gard roza. Nou'nn aprann, ou'nn tande plizier fwa avek bann frer avan, se zour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan finn demann bann Zwif kifer zot gard roza, li dir, be, se zour ki Allah finn sov Mousa alayhi salam, Mousa alayhi salam ti pe gard roza, nou osi nou gard sa an giz de rekonesans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Nahnu ahaqqu bi Mousa minkum." Nou ena pli drwa lor Mousa alayhi salam ki zot. Nou ena pli drwa swiv Mousa alayhi salam ki zot. Nou gard sa roza la. Fodre demin gramatin, kan mo pe fer sa seri la, mo pe kone sa roza demin la, sete enn roza ki ti, samem ti pilie Lislam lontan. Sel roza ki ti pilie Lislam, 10em Muharram. Answit ki vinn lemwa Ramadan. Deziem, fodre demin mo resanti evennman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer pou Mousa alayhi salam. Me avan nou vinn avek evennman la, ser frer, nou poz nou enn kestion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, khataman nabiyyin, li mem dernie parmi bann profet. Ki relasion li ena avek Mousa alayhi salam? Ki relasion li ena avek Umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Eski nou zame poz nou kestion la? Parski nou dir, Ibrahim alayhi salam, ou kone dan boukou prinsip, get dan namaz mem, dan daroud, nou dir kama sallayta ala Ibrahim, dan Hajj nou fer kouma Ibrahim alayhi salam, dan Umra, ok, bien, bon, alhamdulillah. Be pou Mousa alayhi salam, zame nou poz sa kestion la. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, tou bann profet se bann frer. Depi enn sel papa, diferan mama. Vedir pe montre nou tou relie. Kone nou, nou ena enn tandans, si demin mo papa, on dirait, ena enn lot madam, li fer nika, li gagn zanfan laba, mo dir, oh, sa mo demi-frer. Fos, si mem papa, zame apel li demi-frer, mo prop frer sa. Nou ena tandans sa. Dan, kouma nou dir, deziem lign. Mo papa so deziem lign, ha, mo bann demi-frer. Fos, mo prop frer, ha, parski mem papa, ha. Bizin, be deziem lign la, se kwa? Deziem lign, li vinn enn lot sa. Premie kiksoz ki nou bizin kone, ser frer, zis pou mo resi konpran, Mousa alayhi salam, se pa zis sa profet ki, on dirait, nou, kan nou koze, nou dir bann Zwif, Mousa alayhi salam, enn kout pwin, li touy enn dimoun, malgre ki li fer li. Me selman premie, nou bizin boukou rekonesan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi Mousa alayhi salam pou fer nou 50 namaz. Vinn konbien? Kisannla ki'nn diskit sa pou nou? Kisannla dir, "Oh Muhammad, ki to'nn gagne?" Li dir, "Mo gagn 50 namaz." "Oh Muhammad, to oumat pa pou kapav fer 50 namaz. Al dimann pou diminie." Kisannla ki dir sa? Frer, ou kone 50 namaz se kwa? A la mwayenn de de namaz par ler-d-tan. La ti marke. 24 fwa 2, 48, res ankor de namaz pou fer. Kouma nou ti pou fer sa? Mousa alayhi salam, li dir, "Oh Muhammad, mo'nn viv ar zot sa bann la." Konbien dir twa? 40. Al demann pou diminie. 30, 20, 10. Ou kone pa pe kas pri la. Si demin ou pe dir pe kas pri enn lartik, pe koz avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou li al koz avek kisannla? Avek Allah. O Allah, to'nn dir fer 50 namaz, o Allah, mo'nn vinn dimann pou diminie sa. Mousa alayhi salam, kouma nou dir, li, o Muhammad, ale, al dir, zot pa pou kapav. Ki kalite sa ler la li pe kone? Kantite pese nou kapav tonbe si sa 50 namaz la vinn obligatwar lor nou? Eski nou konn Mousa alayhi salam dan sa fason la? Kouma mo dir ou frer, la demin 10em Muharram, nou pou pran zis sertenn kiksoz, kouma nou dir, bann tienn koumans met dan nou latet, nou bliye vre evennman. Sa Mousa alayhi salam. Ziska ki li vinn sink. Kan li vinn sink la osi, o Muhammad, al dir zot, al dir li, diminie ankor. Zot pa pou kapav. Kone letan li ariv lor sink, li pe dir diminie la la. Aster mo kontan zie mwa. Parski vreman sink mo pa kapav, pa riye selman, hein. Parski vedir sa pou ou mem la. Lor 50 la, mo bien lwin mwa, ki ou pe gagne. Me kan li ariv lor sink, la ki Mousa sa mazinn mwa. Al dir li, dimann Allah pou diminie, parski zot pa kapav fer sink sa. Dan sink la, si bizin diminie. Se la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, sink, sink. E selwi ki fer sink, mo donn li rekonpans 50. Sa Mousa alayhi salam. Deziem, Mousa alayhi salam, zour qiyama, li trouv Adam alayhi salam. Enn hadith koni sa. Ki hadith? Li dir avek Adam alayhi salam, "O Adam, get lakoz twa, zordi get ki ariv nou. O Adam, get lakoz twa, get zordi ki ariv nou." Vedir nou bizin rann kont tou nou bann aksion aster. Li pe trouv sa ki nou pa pou kapav rann kont la, wi, non? Malgre ki li pena rezon la, hein, nou dir bien, malgre ki Mousa alayhi salam pena rezon, Adam alayhi salam reponn li tou la. Me selman, li gagn traka limanite, wi, non? Sa Mousa alayhi salam. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer Miraj. Vedir li lor Bourak, li pran Makka, li al Palestinn. Avan li ariv kot Palestinn, li pas kot kabar Mousa. Li trouv Mousa alayhi salam dan roukou. E nou kone apre lamor pena ibadat. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim, okenn savan pa explik li. Mousa alayhi salam dan roukou. Sa Mousa alayhi salam. Sa pou montre, ser frer, parey kouma tou bann lezot profet, wi, li ena so valer. Me selman, li ena enn partikilarite avek nou. Dan ki fason? Se kan bann sahaba pe koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, on dire pe fer li konpran, wi, kantite pasians li bizin pran. Li dir zot, non. Li dir zot, sertennman, mo frer Mousa ti ena plis pasians ki mwa konsernan sa bann la, vedir konsernan bann Zwif. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so parol. Kone pou ena pasians ar Zwif. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, li ena so bann konpagnon li. Answit ena bann kretien, answit ena bann Zwif. Sitan bann la pe donn li difikilte, li dir, abe sa bann la, Mousa alayhi salam finn ena pasians plis avek zot ki mwa. Kantite pasians linn pran alor? E dernie kiksoz, ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, zour Qiyama, kan pou soufle dan tronpet pou tou dimoun releve, li dir, kan mwa mo pou leve, mo pou al kot tronn Allah. Kan mo pou leve, mo pou al kot tronn Allah. Li dir, e sertennman, kan mo ariv laba, Mousa alayhi salam pou avan mwa. Subhanallah. Mousa alayhi salam fini, li dir, mo pa kone si pa linn vinn pli vit, oubien, Rasoul sallallahu, hadith la kontign koumsa la. Sa Mousa alayhi salam, frer. San kont bann karakteristik ki, alhamdulillah, nou deza kone, ki sel profet lor later, li koz avek Allah direk li. Direk. Pa bizin pas par Jibril, non, li. Li koz avek Allah direk. Sa profet la, letan li dan so lakaz, dan lanwit, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Mousa, demin gramatin, to pran bann ki ekout twa," vedir so bann serviter, vedir Allah so bann serviter, pran zot ale. Li gagn sa lord la koumsa mem. Vedir li pa kapav al avan, e li pa kapav pran ninport kisannla ar li. Li ale. Li ariv gramatin apre Fajr, kouma nou dir. Li ale, frer. Avek li, ena kisannla la? Bann ki ena amenn iman ar li. Ariv enn moman, nouvel rant dan sato Faraon. Bann la inn ale. Faraon, ofet, pe rod li depi lontan pou touye li. Pa zis lakoz linn touy enn dimoun, lakoz linn konpran ki se limem ki vinn pou detronn mwa la. Limem sa. E sa ki pli drol ladan, Allah subhanahu wa ta'ala fer li dan enn fason ki li vinn alankont de natir insan. Ou kone kan ou anvi protez enn kikenn kont enn lot, ou amenn li pli lwin. Me Allah, kan li oule protez Mousa alayhi salam kont Faraon, ki li fer li? Li fer li vinn pli pre ar li. Kit Allah so fason travay. Pou protez enn kikenn kont enn lot, nou pran li amenn pli lwin ar li. Allah subhanahu wa ta'ala fer li grandi divan limem. An dot mo, finn bizin ariv sa moman kot Faraon inn pran Mousa tipti la, wi, non? E la, li pa pe kone sa li pe pran dan so lame. Li pa pe kone. Se pou sa kan Mousa alayhi salam vinn avek li avek laprofesi, ki li dir li? O Mousa, wa labithta fina, To ti res kot mwa. Ti pti, to ti pti, twa. Min umrika sinin. Dezane, dezane, to res kot mwa, twa. Azordi to pe dir mwa to vinn profet. Mo dir, li pa pe rod aksepte sa. Demin ou travayer, ou montre li travay, ou montre li metie. Letan ou avoy enn tender, ou fer dan so konpagni sa. Hein? Epi pa mwa ki montre twa travay la. Ki to finn, li ariv kot pa krwar. Li servi sa pretex ki swadizan Mousa alayhi salam finn touy enn kikenn, pou li rod li pou touye. Ok, nou al an rout. Dan sa moman la, plizier plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou sa evennman la. Me selman dan enn sel plas, li donn nou li an detay. Se zis dan soura 26, soura Shu'ara, les poètes. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Falamma altaqal jam'ani, qala ashabu Musa, inna lamudrakun." Ou kone, Allah subhanahu wa ta'ala pa rant dan bann detay exsepte sa ki vreman pou profit nou. Dan pe sove, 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 kan pe get par deryer, trouv Faraon pe vini. Sove, letan zot get devan zot, zot trouv lamer. Apartir la, Allah subhanahu wa ta'ala koumans ayat la. Falamma iltaqal jam'an. Kan ena lamer devan zot, e ena Faraon deryer zot. Qala ashabu Musa, so bann konpagnon dir li, "Inna lamudrakun." Mousa, nou'nn fini aster. Kone lamer zame nou pe dan lepase. Me selman dan sa moman la, Mousa alayhi salam dir, "Qala kalla." Kone kalla ki vedir? Dan kreol, nou tradir li koumsa, pena sime. Kan dimoun dir ou pena sime la, ki kalite li konvinki? Al get lemo kalla ki vedir alor. Enn, instantane li dir zot sa, pena sime. Ok, ki repons to ena? Inna ma'iya Rabbi, mo Rab avek mwa. Sem tou li kone li. Sa ki nou bizin viv la, kan demin nou leve, nou gard sa roza la, nou bizin pe viv sa evennman la. Ki dan sa ler la, de milie dane de sela, ti ena enn kikenn ki devan li, ti ena enn sime ki pena sime sorti. Me selman li ti konn enn sel kiksoz. Ki li ti kone? Allah avek mwa. Sem tou, gard roza la ou. Allah fer enn bato paret, Allah ouver lamer, Allah fer Faraon mor par deryer. Allah kapav ouver later, fer Faraon rantre, Karoun pa'nn ariv sa. Pa kone ki Allah pou fer bay. Me sa mo konn sa Allah avek mwa, mwa, sem tou. La demin mo pou konpran par lord Allah ki roza mo bizin garde. Parski ti ena enn kikenn ki, kan inn fini pas dan sa evennman la, li gard sa an giz de rekonesans. Rekonesans de kwa? De sa ki'nn ariv li la. O Mousa, to krwar dan mwa? Wi. To'nn met to konfians lor mwa? Wi. Kifer? Mo'nn dir zot, "Inna ma'iya Rabbi sayahdin." Mo'nn dir zot, wallah, dan sa moman kot zot larg mwa la, mo'nn dir zot, Allah avek mwa, selman mwa. De la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa awhayna ila Musa an idrib bi asakal bahr." Kone sa badinn ki ti ena la, samem ki'nn tap lor ros, samem ki'nn vinn serpan la, Allah dir li, "O Mousa, tap sa lor lamer." La osi, li pa kone ki pou arive devan li. Parski li'nn tap ros, sa'nn vinn delo. Li'nn zet anba, li vinn serpan. Be, kapav tape, li vinn enn bato devan mwa. Tousala pa nou problem, frer. Nou bizin konn ki ete nou. Allah avek nou. Kan nou kone Allah avek nou, ki mwayin, ki ler, ki bann dimoun, ki fason, ki letan li ed mwa, pa rant ladan ou. Kone Allah pou ed ou si ou ena krwayans la. Kone Allah pou ed ou. Nou pran li dan lot kote. Si demin mo ena tandans, mo pe gard sa roza la lakoz evennman Karbala. Ok, lor ki ou pou gard sa aster? Ki rapel ou pou vini? Zame, ti zanfan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mor. Wi, nou sagrin. Me selman pou lager Badr, konbien sahaba inn mor? Pou lager Badr, Hamza radiyallahu anh, enn lot Ahlul Bayt, tiatia Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ziska mem ki Wahshi vini, li ouver sa lestoma la, li tir sa leker la ladan. Li koup so nene, li koup so zorey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe get Hamza, li pa rekonet figir so tiatia. Li dir, "Fodre mo vir li par so ledo. Ya mo kone mo tiatia ki devan mwa la." Al konpran kouma li'nn defigir sa dimoun la. ki nou ena pou gard enn roza lakoz enn Ahlul Bayt. Sannla osi nou bizin garde ansam. Letan nou ris lalis Ahlul Bayt, bann ki'nn mor shahid. Me selman kan nou vinn avek sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, O Mousa, tap to baton lor lamer. فكان كل فرق كالطود العظيم. Kone to tap sa koumsa la? Nou dir lamer ouver. Al lakaz la get soura 26, soura Shuara. Kone Mousa alayhi salam, bann Zwif ki ti avek li, zot ti an 12 tribi. Lakoz sa, kan inn tap ros pou de lasours sorti, se 12 lasours ki sorti. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. Kan Mousa alayhi salam inn demann delo pou so pep, Allah subhanahu wa ta'ala dir, tap to baton lor ros, 12 lasours sorti. Parski tou kiksoz 12 ar zot. Sakenn so tribi okip so delo. Letan lamer ouver, ser frer, lamer ti ouver an 12 bout. 12 semin gagne ladan, 12. Kone, parski mwa, mo'nn get enn sel, parski ki mo dir, fransman, letan mo'nn get 10 komannman, mo trouv enn sel semin. Lakoz sa ki mo'nn konpran koumsa. Ki ofet, se 12 semin, sak tribi pran enn semin. Frer, esey imazinn enn kout la. Ou kone ki apel lamer ouver? Ki kapasite sa? Kisannla kapav fer sa? Demin, kan ou pe gard sa roza la la, de milie dane de sela, ti ena enn lamer ki ti ouver, wi, non? Ki kalite evennman sa? Bazan lor sa evennman la, ki kalite rekonesan ou bizin rekonesan? Be si Mousa alayhi salam inn gard sa roza la an giz de rekonesans, donk kan mo pe gard sa la mwa, mo pe kone kifer mo pe bizin garde aster. Parski vreman enn evennman ki pa'nn reprodwir lor sirfas later ankor. Bazan lor konn enn kiksoz ki ou rekonesan anver li. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer li dan enn fason ki bannla sorti al lot kote. Ou dir, pou nou, se pa listwar la, bann leson dan listwar la. Me selman demin, fodre mo resanti ki vreman ti ena enn evennman ti pase lor sa later la. Se pa enn kestion Allah subhanahu wa ta'ala finn sov Mousa alayhi salam selman. Me selman se Allah subhanahu wa ta'ala inn manifeste so kapasite. Kan? Kan enn serviter inn kone, demin mem mo lafami kit mwa, mem mo bann kamarad kit mwa, mem ninport kisannla kit mwa, si mo kone Allah avek mwa, eski mo pou per kiksoz, frer? Pena nanye ki mo per. Pena nanye ki mo per. Sa ki arive demin la, frer. Donk pou demin, inshallah, enn personn li leve, li gard roza, avek ki lintansion aster? Enn, labaz. Nou ena pli drwa ki sa bann Zwif la pou swiv, pou imit Mousa alayhi salam, bazan lor parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou gard sa an giz de rekonesans. Ki evennman? Get sa evennman la. Eski vreman enn roza sifi pou mont, on va dire, rekonesans sa ki Allah inn fer la? Me kom nou ena mankman, nou. Nou ena mankman. Kone bann savan dir nou, pou sak faver ki nou ena, si nou ena pou dir alhamdulillah, komie letan li pran nou dan lavi? Me selman, li dir aster, pou sak remersiman ki nou fer, nou bizin remersie Allah ki li'nn fer nou vinn parmi bann ki remersie li. Mo pe koumans al drwa sa enn fwa la, wi, non? Kone pa tou dimoun ki ena faver Allah ki remersie Allah. Be si mo'nn resi vinn parmi bann ki ena faver e pe remersie li, mo bizin remersie li ki li'nn swazir mwa pou vinn parmi bann ki... Me komie mo fer aster? Mo drwa, wi, non? Deziem, ser frer, demin se zedi. E zedi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lindi, zedi, ti kontan gard roza. E kouma li dir nou, se le zour ki nou bann aksion monte al kot Allah. Mo kontan li monte mo roza. Nou insan, nou ena febles, nou pa kapav garde tou le zedi. Be demin la, mo pou leve mem. Azout sa deziem lintansion la ansam. Trwaziem meyer namaz apre obligatwar, se ki namaz? Tahajjud. Meyer roza apre Ramadan, se ki roza? Roza di mwa Ramadan, di mwa Muharram. Be demin la, nou dan mwa Muharram la, wi non? Trwa lintansion. Ou gard enn sel roza, ou gagn trwa rekonpans. Trwa lintansion. Enn, swivan hadith, nou pli ena drwa swiv Mousa alayhis salam. Deziem, demin se zedi. E trwaziem, se dan lemwa Muharram. Parski ena konbien zedi pa tom dan mwa Muharram. Mo fer sa trwa lintansion la. Mo fer enn sel sehri. Mo gard enn sel roza. Avek, kouma nou dir, dan latet, dan leker, ena enn gran evennman ki pran plas sa zour la. Se Allah subhanahu wa ta'ala sov Mousa alayhis salam. Mo gagn trwa rekonpans avek enn sel iftar. Donk sa, sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer. Me kouma nou dir, pou nou termine, si sa vini, me koman se fait-il, ena dimoun ki ena sa persepsion, demin, evennman Karbala, pou bizin gard roza, et cetera. Sa, sa ki nou pou kontigne, kouma mo dir zot, nou majlis pa pou terminn lor 10 Muharram, non. Parski nou vinn la pou aprann, e non pa nou vinn la pou aprann dapre dat. Si nou ena pou kontign li, inshallah, lot semenn nou pou kontign li. Donk, nou fer enn rapel, ser frer, demin, lor trwa lintansion, inshallah, nou gard sa roza la. Answit, nou iftar parey, inshallah. Nou demann zot pou partisip avek nou. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.